Kaugel-kaugel sügaval sinu ja minu sees asub üks maa, kus keegi meist ei ole käinud. Selle maa nimi on Rakk. Ja me ei saagi seal käia, sest see on rakk. See on üliväike ju. Igatahes selles videos me räägimegi loomaraku ehitusest ja sellest, kuidas rakk töötab, ehk talitlusest. Loomarakk on põhimõtteliselt nagu riik. Kui läheme ühest riigist teise, siis peame selleks ületama piiri. Loomaraku puhul on tema piiriks rakumembraan. Rakumembraan ümbritseb igat rakku ja hoiab seda koos. Rakumembraan koosneb fosfolipiidide kaksikihist ja valkudest ning sellele annavad tugevuse kolesterooli molekulid. Ja nii nagu riigipiiril on toll, siis siin kontrollivad valgud, millised ained sisenevad rakku ja millised väljuvad. Rakumembraanis toimub transport kahel viisil. Aktiivne transport ja passiivne transport. Passiivne transport tähendab seda, et näiteks joonid liiguvad tasakaalu oleku poole, ehk lähevad sinna, kus neid on vähem. Ning see ei vaja lisaenergiat. Joonid on lihtsalt, et ma ei viitsi pingutada, ma lähen vooluga kaasa. Passiivne transport toimub rakumembraanis paiknevate valgukanalite kaudu. Aktiivse transporti käigus liiguvad joonid sinna, kus neid on rohkem. Kujuta ette, et sa püüad laulu- ja tantsupeo ajal trügida trammi või bussi, mis on rahvast täis. Aktiivne transport on midagi sarnast. See nõuab lisaenergiat ja rakk peab sellega pidevalt aktiivselt tegelema. Sellest ka nimetus aktiivne transport. 70% rakust on vesi. Ülejäänud osa on valgud, süsivesikud, lipiidid ja muud ained, millest oleme juba varasemates videotes ka rääkinud. Vee ja lahustunud ainete segu, mis täidab suurema osa raku siseruumist, kutsutakse tsütoplasmaks. Aga kuigi suurem osa rakust on vesi, ei ole rakk tegelikult päris selline voolav biomolekulide supp, vaid ta on pigem poolvedel ja ka teatud kujuga. Rakku kuju aitab hoida tsütoskelett, mis on tsütoplasmas. Need on sellised võrgumoodi valgud, mis aitavad nii rakku ennast kui ka selle sees olevaid organelle toestada ja liigutada. Nagu igas riigis on oluline infrastruktuur ehk teedevõrgustik kaupade ja inimeste liigutamiseks, siis rakku sees on selleks tsütoplasma võrgustik ehk peenema nimega endoplasmaatiline retiikulum ehk ER. See on kogu rakus ja mööda seda toimub rakku sisene ainete liikumine. Tsütoplasma võrgustik jaguneb omakorda kaheks, siledapinnaliseks ja karedapinnaliseks. Ühel liikuvad ühed ained, teisel teised. Noh, nagu riigis on autoteede võrgustik ja raudteede võrgustik. Siledapinnalisel tsütoplasma võrgustikul toimub süsivesikute, lipiidide ja bioaktiivsete ainete nagu vitamiinide ja hormoonide süntees. Karedapinnalisel tsütoplasma võrgustikul kinnituvad ribosoomid ja seal toimub valgusüntees. Loomulikult on ühes riigis oluline tööstus ja rakus on selleks põhimõtteliselt ribosoomid, mis sünteesivad valke. Ribosoomid sisaldavad ribosoomi ehk RRNA-d ja valgumolekuli. RRNA külge seostub tuumast tulev mRNA ning koodonite järgi pannakse kokku aminohapete järjestus ehk, nagu juba enne öeldud, sünteesitakse valke. Tsütoplasma võrgustiku kanalid suunavad sünteesitud ained Golgi kompleksi. Seal antakse valkudele lõplikud omadused kõrgemat järkustruktuuri näol. Lähemalt vaata valkude ehituse videost. Lisaks pakendatakse need ained nii-öelda põiekesteks ehk vesiikuliteks ja siis saab neid juba transportida kuhu vaja. Ehk siis põhimõtteliselt on Golgi kompleks nagu postiteenus, mis pakendab ja paneb pakkidele sildid peale, kuhu miski minema peab. Rakkudes on vajalik ka lagundamise protsess. Selleks on rakkudes lüsosoomid, ühekihilised membraaniga ümbritsetud põiekesed. Lüsosoomid liiguvad ringi ja lagundevad vanu organelle, surnud rakke, antikehadega kaetud baktereid ja nii edasi. Põhimõtteliselt on lüsosoomid nagu rakkuprügiautod. Rakk peab kõikide nende protsesside läbiviimiseks ka kusagilt energiat saama. Mitokonder on organell, kus toimub rakku hingamine. Ehk mitokonder toodab hapnikust ja süsivesikutest energiat, mida kasutatakse kogu rakku töös hoidmiseks. Põhimõtteliselt on mitokonder nagu elektrijaam. Mitokondril on kaks membraani. Välimine on sile ja sisemine, mis on kurruline. Mitokonder on eriline, kuna tal on oma DNA ja oma ribosoomid. Teistel loomarakku organellidel sellist asja pole.
ja seda sellepärast, et arvatakse, et 2 miljardit aastat tagasi oli mitokonder täiesti omaette elav bakter, kes asus elama suurema raku sisse. Seda kutsutakse endosümbioosi teooriaks. Selleks, et rakk teaks, mida ja millal ta täpselt sünteesima või pakkima peaks, on tal tuum. Põhimõtteliselt on raku tuum nagu riigivalitsus, mis otsuseid vastu võtab. Raku tuumas on olemas kogu info, mida on vaja terve organismi loomiseks. Ehk raku tuum kontrollib raku funktsioone nagu kasv, metabolism, valgusüntees, jagunemine ja ka kontrollitud raku surm ehk apoptoos. Aga bioloogias on ikka nii, et erand kinnitab reeglit. Nii on lood ka selle raku tuumaga. Nimelt kõikidel rakkudel, näiteks punaverelibledel, polegi üldse tuuma. Tuuma pole vaja, sest need rakud ise ei jagune. Kuna tuuma pole, mis palju ruumi võtaks, siis selle võrra on neis rohkem hemoglobiini, mistõttu saavad nad rohkem hapnikku transportida. Ehk siis ehitus ja talitlus on omavahel kooskõlas, nagu raku teooriaski räägitud sai. Ja siis on rakus veel tsentrosoomid. Need on rakutuuma lähedal ja need on olulised just raku jagunemisel, et kromosoomid lahkneksid võrdselt. Tsentrosoomid moodustavad kääviniidistiku, mis kromosoomidele kinnituvad ja raku jagunemise ajal kromosoomid raku eri poolustele tõmbavad. Just nagu ühes riigis peavad üksused omavahel koostööd tegema, et riik toimiks, siis ka rakus teevad organellid omavahel koostööd. Toon ühe näite. Tuumas sünteesitakse DNA pealt mRNA. Siis mRNA transportitakse tsütoplasma võrgustikku, kus on ribosoomid. Ribosoomid sünteesivad RNA baasil valgu, näiteks mõne ensüümi, mida on vaja, võib-olla lagundamiseks. Siis see ensüüm liigub Golgi kompleksi, mis pakendab selle ensüümi membraani sisse, ehk lüsosoomiks. Seejärel see lüsosoom saab minna ja liituda sellega, mida tal on vaja lagundada. Hiljem läbi raku membraani väljutatakse mittevajalikud ained. Ehk kõik on omavahel koostöös. Nüüd saidki üles loetud loomaraku ehituses olevad organellid ja nende ülesanded raku talitluses. Kordame veel kord üle, millistest organellidest rakk koosneb ja mis ülesandeid need rakkus täidavad. Tsütoplasma, vesi ja seal lahustunud ained. Tsütoskelett hoiab raku kuju. Sile ja kare tsütoplasma võrgustik, ainete süntees. Golgi kompleks, ainete pakkimine. Lüsosoom, membraaniga ümbritsetud põieke, milles on lagundamist vajavad ained. Tuum, pärilikkuse infohoidja ja kontrollkeskus. Ribosoom, valgusünteesiks oluline organell, mis koosneb rRNA-st ja valgulisest osast. Mitokondr, 2 membraaniga organell, mis toodab hapniku abil energiat rakuprotsessideks. Tsentrosoom, vajalik raku jagunemisel kromosoomide võrdseks lahknemiseks. Aitäh vaatamast ja elame veel!